Moin, ja, hier bün ik, Helmut. Hier, Kurt, mien Fründ. Also sien Swiegersöhn. De arbeidt ja dor in Hamborg bi den Toll, dor in de Afdelung mit de Snüffelköter. Spürhund oder so. Un dor warrt nu so'n Hund utsorteert. Un so einen kann ik kriegen, un dat is doch de Gelegenheit. De kann nämlich vermisste Personen wedderfinnen, de kann na Geld snüffeln un de kann ok hier Drogen. Un ik will mi nu sülvstännig maken. Dat dörf ik aver nich so offiziell deklareren, ik mutt dat mehr so allgemein holen. Also, wenn sik nu to'n Bispeel in Altenheim mal eine verlopen hett oder wenn Wanderslüüd sik verbistert hebbt, denn kaam ik mit mien Hund un denn kann de de Lüüd wedderfinnen. Oder aver wenn eine sien Geld versuust hett, dat kann de Hund ok wedderfinnen. Dor maak ik denn aver eerstmal 'ne Erfolgsbeteiligung vörher af von 50 %, tominnst Hälfscheed. Hauptsächlich will ik aver dormit op Drogen. Also wenn Öllern oder Grootöllern sik nich ganz sicher sünd, nehmt de Kinner oder Enkelkinner Drogen oder nich, denn kaam ik mit mien Hund un de snüffelt för 25 Euro dat ganze Kinnerzimmer dör. Oder för 75 Euro dat ganze Huus. Un de Öllern weet Bescheed. Dat is doch 'ne feine Saak. Dat mutt sik nu aver schon rümsnackt hebben. Nülich röppt doch de Rettungswacht ut Berchtesgaden bi mi an. De sorteert dor woll graad en Lawinenhund ut. Of ik den nich ok bruken kann. Ik segg, en Lawinenhund? Bi uns hier in Plattdüütschland? Wat schall ik denn dormit? Ik segg, aver Moment mal. De hebbt doch jümmers so'n lütt Fatt Rum üm'n Hals. Ik segg, wat snackt denn dorgegen, wenn ik mi morgens ünner de Bettdeck verkreip un de Hund, de mutt mi denn schon mal söken. Also so 'ne lütte Übungseinheit. Ik segg, man her dormit. Also, wenn ji mal en Snüffelköter bruukt, www.snüffelköter.de. Ik wedderhaal, www.snueffelkoeter.de. Tschüüs, Helmut.